Hello, Jesu min tawh ka beng mawk kik in, tu-in ah gam tawh kisai a pan nihna ci ni maw, nung in ah intro man ta in ah, a pan nihna bang thu ngen nuam hiam cih leh hih Kawlgam tawh kisai, Kawlgam ah om ka hih manin ah kei theih sunsun Kawlgam thu ci ni in ah, kei suah kum pen 88 ahi khin. Hi ta in ah, ken naupang lai ngek lai kei ciang a bangmah thei kha lo in ah, a hiang a tu laitak 2023, 2021, 22, 23 ahi khin sang pen suk zaw cih khat pen kithei mahmah. Hi in ah, hih gamvai tawh kisai a pen tan 10 ka vuan zawh ciang a, Kawlpi pan a tan 10 vuan in a puak zawh ciang a, ko innkuan Mandalay piang ka hi ve uh a. Tua Mandalay ka tun uh ciang a, 2005 kim hi in teh maw, 2004, 5 kim hi in ah, i pi Daw Aung San Suu Kyi pen Depayin lam ah hong kiman ahi ve. Depayin ahi khin ci-in a minthang mahmah. Hi in ah tua laitak pen TV cih khawng, phone cih khawng bangmah om lo, TV om hang a kinei zo lo ahih ciang a, tadin pen radio ngai maw, radio ngai in ah, nisim a BBC ngai den zingsang sial a. Hi in ah tun koici ciang tung ta, mi in ah a mawtaw ki-um cip, tua lai ah tua ci in ah, i dan ah a hiang a tua pan a luan miau veve, suakta in a hiang hiang ko tun ciang a kiman cih dan khat. Hi in ah ngaihsun sun e, bang hang a hih dan a maw, pasal lomtang in ah numei pite khat bang hang a hih zah ta simmawh hiam, kei bang ka thangpai lua. In tua laitak lian pen hih tua 2021 dan hong piang zenzen leh bel, kei bel hih khangnote i lohsiam uh sungah a lut lian ding ka hi ve, a lut lian ding. Hi in ah tua kipan pen hih nainganyi tawh kisai maw, gamvai tawh kisai ka lungsim khat pen, ci mai leng, gamvai tawh kisai a ka lungsim, a ihmu ka lungsim khat pen om tho kik ahi ve, tua vai hang a maw. Mandalay ah sang kah in ah ka lawmte pen Shan, Wa khawng, tua ciang a Palaung zong om ahi ve. Hi in ah tuate pawl bang pen amau pen hua lai amau galkap a sem hi in ah, kum khat a khat vei buai dei ciang a Mandalay ah a waiting lai hong vuan. Tua lai kithuah leng pen gamvai bek kikum, thauvai bek kikum in ah, amau kiang khawng a pai a, va sin ding kiam cih zah dong a maw. Hi in ah, gamvai bek lawm mahmah. En, a hiang a tua dan a ka sang kah toto kawmkal ka et tak ciang a pen gamvai a, a tang masasa, ci mai ni, a kipek masasa, a kipan masasa pen thong vive, a nuntakna pen thong sung vive a bei. Na hong pusuak hang a lah hoih taka sem thei tuan lo. Ngaihsun sun e, om maw. Gamvai ah ei kipek laulau ding, kiman pah lek ding in ah thong sungah i khantawn a om ding ahih kei leh, bangmah sep thei nawn lo a, bangmah sep man kei leng bang a khiatna om ding cih tawh, tuate tawh Pasian in a hoih pen kei a ding a, hih khangnote pattak nading maw, pilna pattak ding lai, LCCI Training Center ci-in ah tua ka u in a hong pattak ciang ken tua zom thei in ah, lam khat pan a ken pen hih pen gamvai ka sepna mah, ka ma ding a ka ma panna hi in ah, khangnote pilna ding a maw, ci-in ah tua dan a kalsuan in ah, tua kawm mah a zong pen hih gam tawh kisai pen kei le kei in ah en en ka hi ve, hong ki-ukna zia teng en en, en en in ah, tua dan a a kalsuan toto hi in. Tua ciang a mipi a ding a khat teitei i sep theihna ka leh pen, gam a ding a ama pang hi hang cih khat i theih ding. Tulaitak lian a thautawi a i hih i kalsuan pah lian loh hang zong maw, hi in ah i langpang kei nak a leh pen ei zong pen gam a ding a khat a kihawm. Gentehna tun bang Kawlpi khawng lauhuai mahmah, Khamtung lam lauhuai ahi ve. Tua a lauhuaipi sungah i om om pen tua ei mipi a dingte i langpang kei nak leh zong pen amau lamah a panpih maw. Mipi om lo a zong pen tun gentehna Kawlpi khuasung a mi kuamah om kei leh zong galkapte le mipite kido thei tuan lo ding. A do ning lo bang ci leh mipi om kei leh galkapte zong mun dang a tai ding hi ta. Maw. Tua ciang a mipi thautawite zong pen hong kipat a zong pen taw sung kha om hang a damdam a khuasung lam mipi omna lam mah hong zuan in ah, ci nai leng Pyidawtha kuam tengah le Pangchang kuam tengah hong bel, mipi lam omna mah hong bel ahi ve. Hi in ah cidamna mipi omna hong bel theih ding a, a om mipite zong pen Tua ding ama pang hi cih khat pen i tel ding thupi ahi ve. Amah om kei leh pen thautawite in bangmah sem thei tuan lo. Tua ahih ciangin galkapte le thautawi mipite, mai mengte sung kicheng a kido cih peuhmah om ngei lo ding. Maw, hi na, cihnopna pen bangmah sem lo a, tua galphual a om mipite zong pen mipi a dinga na lianpi khat a semsem. Thautawite mah banga a chei ma yue a, a nuntakna bei thei ahi ve. Tua ciang tua zong pen gam a dinga ama pang. Tua ahih ciangin sumbawl nasep khat ahi zonga, Pasian nasem khat ahi zonga pen, i sepna khempeuh pen mipi a ding, mi khat i phattuamna ding ahi nak leh pen gam a dinga a kisemsem hi na, ahi zonga hih dana gamvai ong pian tak cianga thautawi ahite cianga mu pen Satan ci mai ni na, a lauhuai zaw deuh ah a kalsuan cih dan khat a ong suak kik cihna. Tua pen i theih ding hi na, thau i tawi lian loh hanga zong pen, in tua ciang i pi bangin pen thau tawi lo a, a zawh sawm ngiat hi na, a yang bel ei a te pawl bel thau tawi lo a bel thau na leng lak pok lo i ciang maw, thau tawi lo bel a zah bel lo dan cih dan hi na. Tua ciang cin hi na, a kik ciangin a Kawlgam i pianzia khat kei muhna maw, tua khat kikum to lai ni ci nangin nuam ing.